Thursday. Friday, the 11th of June, the president had his security briefing and also had a one-on-one with the Inspector General of the Malawi Police Service in order for him to get an update on the security situation around the country. The president also met with Mr. Leonard Chikadya, who is the board chairperson of Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, because, as you know, there is a situation that has been developing. It's been widely reported in the press regarding the fuel supply in the country. And the president is monitoring the situation. And even though there are responsible institutions that the president expects to do their jobs professionally and with integrity, the president does meet with the chairs in order to get updates and to monitor the situation closely. And he also met with the chair and CEO of Public-Private Partnership Commission. This is the commission that handles major projects where government partners with other entities in various sectors, whether in agriculture or energy or even in the construction of certain projects such as the railway. And so the Public-Private Partnership Commission plays a critical role in the construction of these deals, but also in the execution of the same. And so the president was getting an update on some of the bottlenecks that may be in existence in that terrain so that he could assist in providing innovative solutions to the same. And so he did that on that Friday, the 11th. On Sunday, the president spent his last morning in Blantyre by attending church service at the Calvary Family Church under the leadership of Apostle Dr. Madalitso Mbewe. And soon after he was done with church there, he took off from Blantyre and proceeded to Mangochi, where we are now. And so he left that afternoon after lunch. He began a full set of engagements here in Mangochi on Monday, the 14th, which is exactly a week ago. And he began by engaging with the leadership of the Malawi Institute of Architects, which had invited the president to attend and open their annual general meeting, which was taking place the following day at Nkopola Lodge. And later that morning, the president met with both the chairs of MERA as well as NOCMA in order to get an update on any progress being made, not only with regard to the implications of the situation with the fuel on the supply of fuel to the country. Because the president, his primary concern is to see that the Malawian public is served and put first when it comes to matters of fuel supply in this country. And so he met with the chairs of the two boards of NOCMA and MERA respectively in order to get an update on what measures would be put in place to ensure that fuel supply to Malawi, to minibus drivers, to motorists, to motorbikes, fuel supply for generators is not interrupted by some of the issues that are being addressed in that regard. And so the president is monitoring that situation closely to ensure that you, the Malawian people, continue to have uninterrupted service. He that same day also met with the Minister of Finance, Honorable Felix Mlusu, and touched base with him on a number of financing issues across the government framework for programs for the public, because every program that the president initiates or every policy that they put into effect as an administration has financial implications, whether it is the president's agenda to create jobs, the president's agenda to create wealth, the president's agenda to ensure that food security is safeguarded. All of those have financial implications, and so he ensures that he meets regularly with the Minister of Finance to see if there are going to be any financing problems in any of the programs that the president promised the Malawian people. And if there are going to be problems with financing, the president brainstorms with his Minister of Finance to provide solutions to those problems in the short term as well as in the long term. And continuing with that approach, as soon as the president finished having his meeting with the Minister of Finance, he called in the Reserve Bank governor to join them, as well as the secretary to the president and cabinet, to tackle some other issues that have ramifications on the financing of government programs across the board. The president finished his day on Monday last week by meeting with Honorable Kezzie Msukwa, MP, who is Minister of Lands. The president wanted to get an update on which laws the president had directed to be reviewed related to land use and land regulation were going to be tabled in this sitting of parliament, which ones were not, and what the obstacles were, and what other ministries of government need to be engaged in order to expedite that process, and what other problems have emerged in the regulation of land in this country that the president needs to know about and address as a matter of urgency going into year two of his administration. On Tuesday, the 15th of June, the president attended that annual general meeting for the Malawi Institute of Architects, where the president was installed as the official patron for the institute. And the president committed himself to engaging his administration in a partnership with the Malawi Institute of Architects in the improvement of the standard and quality of public works in the country. The president, on his way back from there, made a brief visit to traditional authority in Mponda, and the president was delighted to be on the ground meeting with Malawians here in the eastern region and hearing their thoughts on their concerns related to the development of their region. The president finished his day by having security briefings with heads of security agencies here, both Malawi Defense Force as well as Malawi Police Service and the National Intelligence Service, because the president wants to make sure that the territorial integrity of Malawi continues to be respected. There have been some incidents of attempts to encroach Malawi's borders at various points of entry around the country, as certain nationalities are taking advantage of certain loopholes within the security framework. And the president is very keen to tighten the borders so that illegal migration is stopped in its tracks, because it contributes to the deterioration of security, but also it compromises the territorial integrity of Malawi and the economy. And the president was very keen to engage with the heads of these security agents to address that as a matter of urgency. Now, the president finished his day on that day by having a one-on-one with the General Vincent Nundwe, who is the commander of the Malawi Defense Force, in his capacity as commander-in-chief of the Malawi Defense Force, in order to address some of the issues that need to be tackled with regard to the needs of the security agencies in the country, particularly the Malawi Defense Force, whether it is issues to do with equipment and the like, and also to get updates on certain operations around the region that Malawi is involved in, and the status of men and women in uniform, and what the president needs to do in order to continue encouraging them to be of service to the country as they do. And the president began his day on Thursday, the 17th of June, by having an engagement with Her Excellency Dr. Joyce Banda, who is an alliance partner for the president. The president has engaged the president, the former president, in some of the activities the president wants to see done economically around the country, especially for rural people. The president has always insisted that the true measure, the first measure of success for his administration, will have to be the lifting of living standards for people that live in rural areas where people feel most neglected in this country. And so President Joyce Banda provides a lot of counsel to the president in this regard. And that was followed by the summit which the president hosted of his alliance partners coming together. You might recall that Tonse Alliance has nine parties in it, and the president hosted a summit here at Chikoko Bay, a very successful summit, which the president was very delighted to host here, tackling a number of issues of national concern to Malawians. And so the president is quite keen to be able to incorporate some of those resolutions from that meeting into the governance framework as he moves forward. The president finished his day on Thursday by meeting with Honorable Lobin Lowe, Minister of Agriculture, and also meeting with some of the party officials in the region here. And the meeting with the Minister of Agriculture is a continuation of the president's effort to make sure that the successful AIP program, which is being praised by Malawians in the rural areas across the country, is something that is redesigned in order to make it more sustainable going forward, but also that the yield from that program is not lost through mismanagement of the stock. And so the president is monitoring that situation very closely and giving his ideas on how loss of the crop can be prevented. The president finished his week by going to Pundi and Moto village, where the president engaged in a very emotional interface with the people of these two villages who suffered a lot of abuse during the time that Malawi was a one-party state. And so the president, in his capacity both as head of state but also as president of Malawi Congress Party, felt that he was morally bound to live by his creed of national reconciliation. You might recall that one of the pillars of the Chakwera Super High Five is uniting Malawians. The five pillars are servant leadership, uniting Malawians, prospering together, ending corruption, and the rule of law. And under the pillar of uniting Malawians, the president has taken a very robust approach of taking deliberate steps to reconcile with people that have felt disenfranchised by the government as a whole over the past 25 years, but also people that were disenfranchised during the one-party state. He did this when he visited the north, and he has done this here in the eastern region, because he truly believes that if we are going to move forward as a country, then we need to move forward together as one. And we cannot move forward together as one without some measure of reconciliation by the wounds that have been seeping for decades, without bringing healing to those wounds. And so the president is making efforts to do this, and he continued to do that later that day by hosting the family of late Masauko Chipembere here at Chikoko Bay and conveying his sentiments of solidarity and reconciliation to that family. And the president is very grateful for the family and their willingness, their humility to come and meet with him here at Chikoko Bay. Now, the president finished his day by addressing the panel convened by the United Kingdom's Conservative Party on sexual violence in conflict areas. And so the president was asked to share his thoughts on how acts of sexual violence can be defeated and put to a stop in armed conflicts. On Saturday, the president met with leaders from around the region. He met with chiefs from the eastern region. He also met with Chiwanja Chayao. He met with some vendors from the region as well to see some of the things that are affecting their trade and how those can be resolved by the administration. And he also met with concerned citizens of Mangochi who had raised concerns with the administration about when development activities related to certain roads here were going to commence, and the president was able to engage them on those matters. Let me conclude by telling you about what the president is doing this week. The president this morning just finished a meeting with the Reserve Bank governor. He had asked the governor to come so that the president could share his thoughts on how to address issues of foreign exchange reserves here in the country and how that can be addressed. What are the causative factors causing the fluctuation in the currency, the Malawi kwacha? And so the president met with him this morning, and the president is continuing tackling that problem by engaging with the Minister of Finance on the same. And then when he's done with that issue this morning, he is going to have some meetings with religious leaders from the eastern region. And then he will finish the day by meeting with some of the folks from the party who are based here in the eastern region. Tomorrow, the president is launching a campaign to end malaria in the country. It's called the Zero Malaria Starts With Me campaign. He's going to be launching this campaign from Hippo View Lodge in Liwonde. And then from there, he will depart for the capital, where he will spend one night before he departs for Maputo, Mozambique, where the president is going to be attending the extraordinary summit of the Southern Africa Development Community, SADC. And so that will be on Wednesday. He will spend the night in Maputo, return on Thursday. The president, you will recall, did declare 7 days of national mourning in honor of late President Kenneth Kaunda of Zambia, and he also committed that he will attend the state funeral for the same once the date has been announced. So you will be informed by the press secretary in due course of when the president will be traveling if you are not going to hear that from the Foreign Affairs Ministry, which typically does those announcements. On Friday this week, the president is scheduled to launch the second phase of the National Fiber Backbone project, which has been completed. When this whole project has been concluded in all its phases, it is going to have a significant impact on Malawians' access to internet services in this country and open up the competition of the same and hopefully help reduce data costs. And so the president is delighted that the second phase of this project has been completed. He will finish his day on Friday by hosting Ambassador Jürgen Bosch of Germany, who has completed his tour of duty here in Malawi and is taking leave of the president before the next German ambassador presents their letters of credence to His Excellency. That is the president's diary from the last 2 weeks and this week, and the press secretary is ready to take questions from the press. But from me, that is all, and I thank you for your time. The press secretary will be with you for the next half hour to take your questions. Good morning. Thank you. Thank you very much. Executive Assistant to the President and Director of Communications here at State House, Sean Kampondeni. We will now therefore take some of your questions. Please introduce your name and the media house that you are representing. Johann Simon from The Times. My name is Yohane Simon. I have two, if not three questions. The first one, you have talked about the Tonse Summit, which took place about 2 or 3 days ago. Out there are some rumors that the president is delaying to appoint or failing to appoint a new cabinet because some members of the Tonse Alliance. making some demands of who should be included or on what position should be appointed into the cabinet. We wanted to find out if the president and the TOSE members managed to tackle the issue of appointing a new cabinet for Malawi, considering that there have been some promises made by the president in terms of how he's going to be constituting his cabinet, as well as how he's going to be reviewing how the cabinet's performance. So I want to find out if they don't manage to tackle the issue of the cabinet. Lina lini ndifunse m'Chichewa Monday pa 28 next week padzakhala kuti a president akwanisa chaka ali pa mpando. Analumbiritsidwa pa 28 June chaka chatha. Asanawine pamodzi ndi mapartners ena a Tonse adalonjeza zinthu zingapo zoti adzachita. Mmene akumaliza chakachi akuona kuti ulendo wauyenda bwanji? Ndikukhutitsidwa? Pali zina zomwe adazilonjeza kuti achita muchaka, pali zina sadapereke nthawi, koma iwo akaona zotsamwitsa zomwe aziona mchaka chimenechi ndi zotani? Atati abwerere ayimese pamaso pa Amalawi, angayimenso nkumafukamba mwamphamvu ndithu ngati amakambira asadatenge mpando? Ndi milaka yepo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bambo Yohani Simon kuchokera ku Times chifukwa cha mafunso anu. Funso lanu lwachiwiri mukunena kuti president akwanitsa chaka pa 28 pano, kodi ndi wokondwa? President Chakwera ndi wokondwa kuti akukwanitsa chaka boma lawo lili mboma, koma ndimafuna ndinene kuti mandate imene President Chakwera adapatsidwa kuchokera kwa Malawi ndi mandate ya 5 years, ndipo a President Chakwera achita, boma lawo lichita present ma budget 5 mu tenure yawo ya 5 years imene Amalawi anapatsa mu term imeneyi. So pali zinthu zina zimene zichitike mu first year, pali zinthu zina zimene zichitike mu second year, pali zinthu zina zimene zichitike mu third year, zinanso zichitika mu fourth year, zina zachitika mu fifth year. Ndi kulakwa kuganiza kuti zonse zimene President Chakwera and his administration adalonjeza kuti zikhoza kuchitika within 365 days. So President Chakwera akudziwa kunena kuti Amalawi akuyembekezera zambiri kuchokera ku boma lawo, koma not everything can be done mu chaka choyamba. Monga ndanena kale kuti boma lawo likhale kuchita present ma budget chaka ndi chaka, ndipo mutati muone budget ina iliyonse imene ikumabwera ikumakhala ndi a fulfillment of the promise that was made pa nthawi ya campaign. So funso lanu lakuti kodi a President Chakwera ndi okhutitsidwa, yes, ndi okhutitsidwa, koma tidziwe kunena kuti not everything will be done mchaka choyamba. Padali lonjezo la chakudya limene likukwaniritsidwa, Amalawi mukhoza kuona mmene akololera ndi zina zotero. Koma poti mwanena kuti tsiku lenileni ndi pa 28, tikuti tifika pa 28 po pa 27, which is a Sunday, a President Chakwera adzalankhula kwa mtundu wa Malawi mmene boma lawo layendera kuchokera pa 28 paja kudzafika pa 28 pano. So mwina ine ndisakhale ngati ndiku lakatula zina zimene President Chakwera adzayankhule. All what I can say is kuti Amalawi tiye titchere makutu pa 27 June madzulo, President Chakwera adzakhala kulankhula ku mtundu wa Malawi kuti amve kuti kodi boma lawo lachitanji pa chaka chimene lakhala mboma. Koma zambiri zachitika. I don't want to preempt what zimene a President adzanene pa Sunday pamenepo, koma a President adzafotokoza momveka bwino mmene boma lawo lagwirira. Pa nkhani ya cabinet, funso limeneli limabwerabwera. Ndimafuna ndinene kunena kuti cabinet kapena kuti ma ministers Kapena kusankhidwa kapena kuthetsedwa kwa cabinet si chinthu choti tingakhale pansi kumakambirana mmene tikuchitira, chifukwa nkhani imene itakhala tikuyikamba bwinobwino kuti mpaka ma alliance partners akhoza makamba kuti kodi pali kusagwirizana. Ine ndimafuna nditsutse kunena kuti palibe kusagwirizana kwina kulikonse pa nkhani ya cabinet, chifukwa nkhani ya cabinet si nkhani imene anthu akhoza kukhala pansi nkumakambirana ngati ma alliance partners, chifukwa chonena kuti malamulo a dziko lino ndi omveka bwino pa nkhani ya cabinet. Malamulo amampatsa mtsogoleri mphamvu yosankha cabinet, ndiye imeneyo when a president adzaganize kusintha cabinet tidzamva. Koma funso lanu lonena kuti kodi kapena mwina pali kusagwirizana kulikonse, ndimafuna ndinene kuti palibe kusagwirizana kwina kulikonse. A president akukhala bwino ndi ma alliance partners yawo, monga mmene munaonera amene anabwera kuno ku Chikoko Bay kudzapanga summit yawo, ndipo inu mutsimikizike kuti ubale uli wamphamvu. Ndipo pa nkhani ya cabinet si zinthu zoti angakhale kumakambirana kunena kuti iwe mzanga ugwira apa kapena ugwira apa, chifukwa chonena kuti malamulo amampatsa president mphamvu kuti asankhe cabinet. Funso lina, bambo Mulozowa kuchokera ku Zodiac. Yeah, dzina langa ndi Rafa Mlozowa from Zodiac. My question is on COVID vaccine. Currently, it seems the country is running out of the vaccine, and it seems we have started panicking because most of the people that have their first jab are not finding the vaccine for their second jab. Is government buying the vaccine? Because it seems those that assisted us with the vaccines that we people got are not ready now. We heard of countries like India where they are not allowing the companies that are manufacturing the vaccine to export them. Are we buying? If we are buying, how many are we buying? And if possible, how much has been set aside to buy the vaccine? Thank you very much, Mr. Mlozowa, for your question on vaccine. Indeed, the second dose has started being administered. For example, myself, I just got the second vaccine this week, the week that is just ending. So there have been a number of partners because the vaccine was coming in under different donors. The one that you are talking about, there was also one that is coming through the African Union. I may not have the specific numbers. I will refer you to the Ministry of Health. But all what I can say is that President Chakwera is committed in making sure that Malawians are vaccinated. The Minister of Health is targeting to vaccinate about 11 million people by the end of this vaccination period. We have been helped by our partners in getting the vaccine here. It's a sad story that we also lost some vaccine because people were not forthcoming in getting vaccinated because the vaccine that came had also an expiry date. But suffice to say that the Chakwera administration is committed where they need to put aside some funds to buy the vaccine. The Chakwera administration is committed in doing the same. But the nitty gritty of the vaccination may not be the domain of the State House. I would refer you to the Minister of Health. There is the minister there, Honorable Chiponda, and the PS there, Dr. Mwansambo, who can give you the breakdown of how much we have used in as far as the vaccine is concerned. But As government, be assured that President Chakwera is committed in making sure that over 11 million people are vaccinated with this vaccine. Let's take another question. Mr. Kandoro, is it Kandoro from Nation? You may use the microphone. Thank you very much. I have two questions. The first question has to do with the promises the Tonse Alliance made before ushered into government. You might remember very well that one of the promises that compelled people to vote Tonse Alliance into government was the issue of creation of 1 million jobs. So, as my friend has already said, that in the next 7 days, the Tonse Alliance government is clocking one year into government. So I just want to find out at the moment how many jobs has Tonse Alliance created among Malawians. Give us evidence. We want to know how many jobs has it created. The second question is the issue of the executive secretary, Mr. Sean Kampondeni, has talked about the security that Chakwera, while Chakwera was here, he convened a meeting with security agencies talking about security. But recently I've seen a certain young man who defied the odds going to Sanjika and hit the gate of the Sanjika. So one would wonder that if a man dares to go to Sanjika, what about the other people? So want to know the update of this development and the government's commitment in terms of the issue of security, because there are calls that security in the country, there is security gaps in the country. Thank you. Thank you very much indeed, Mr. Kandodo from the Nation Publications, for your two questions. The first one, you would like to know how many jobs has the Chakwera administration created in this one year that the administration has been in office. There have been a substantial amount of jobs that have been created. I may not give you the exact figures, but what I can say is that jobs are being created every day. Anthu akulembedwa ntchito madera osiyanasiyana. Zitukuko zina, some of the developments that will commence soon will also create further numbers of jobs in this country. I also must hasten to say kunena kuti because of how the economy has been slowed down because of COVID, this has also affected in terms of job creation in the country. But if you look in the budget that has been presented in the National Assembly, which is yet to be passed, you will see that the developments that are in that budget, when they start being implemented, they will carry with them a number of jobs. So the promise of 1 million jobs, it's a credible promise. What is needed also is to sit down and to see that from 28 June last year to this year, what developments and initiatives that have been put on the ground have been able to create how many jobs. Koma sitinganene kunena kuti palibe chimene chachitika ayi, zambiri zachitika. Economy, not only ya ku Malawi, koma mu Africa muno, inachita slow down chifukwa choti there hasn't been a lot of activities maiko ambiri chifukwa cha COVID. COVID has affected the tourism industry. Inuyo mmakhala kunoko ku Mangochi, you can even know kunena kuti mmene anthu akhala kumabwerera ku Mangochi kuno, alendo, ma tourist ndi ena otero, kuti abwere kudzaona malo ano, zimene also was creating jobs, chifukwa chonena kuti when the tourists are coming, when people are coming in the country, they also help in creation of jobs through the tourism industry. So. Chifukwa chonena kuti zambiri zinakhala ngati zayima, we haven't been able to create what was needed. Koma all what I can say is the budget has been presented in the National Assembly, and mmenemu muli nkhani za misewu, muli nkhani za ma construction osiyanasiyana. Those will also, as they are being implemented, they will also take with them a number of jobs in the country. Funso lanu lachiwiri, mukuti munamva kunena kuti munthu wina analowa kuSanjika mopanda dongosolo. Nkhani imeneyi ndi nkhani ya chitetezo. The security agencies are handling ably this matter. Akamaliza kuchita ma conclusions yawo, ndikhupe kuti adza kuchitani brief, koma we can confirm kunena kuti nkhani yodi ndiyoona, and some of your newspapers also wrote about that particular story. All what I can say ndikunena kuti tisamachite chibwana kapena masewera ndi nyumba zimene mtsogoleri amakhala, chifukwa these places are well protected. I don't want to comment further on this matter because, as I said, this is a security matter. The security agencies are handling this matter very well. Koma ndimangofuna as a State House tipemphe kunena kuti kunyumba kumene kumakhala mtsogoleri wa boma sikosewerera, sikuti kungobwera basi pa getipo, pamakhala amfuti pamenepo. Mukhoza kuona ngakhale kuno it's well protected, ngakhale zimene zikuchitika m'madzimu mukhoza kuona kunena kuti there is a lot of activity that is happening also m'madzimu. So ungangobwera ndi kaboti kako pano, ukhoza kulandira zinthu zosakhala bwino. So not only ku State House, chinthu chinanso chimene takhala tikuchiona ngati State House ndi motorcade, presidential motorcade ikamadutsa mu msewumu, ena amapezeka kuti amayima, amati kumangirira, ndingomangirira kuti nkafike msanga ku Lilongwe. Zimene zonso nzoletsedwa. Tisamangirire kapena kuchita join a presidential motorcade, chifukwa mudzalandira zosalandira pamene paja. Ndiye tikalola kuti motorcade ija yadutsa, tidzidikira ndithu kampata pang'ono kuti idzidziwika kuti motorcade iyo yathera apa, osajoyina motorcade, chifukwa ena amanena kuti ndingokhala kumbuyo kuti ndikafike msanga, msewu wa clean. Zimenezo nzosaloledwa. Mmene mafuna tipemphe kunena kuti tiyeni tilemekeze zinthu zimenezi. Akakuwuzani kuti patukani kuti motorcade idutse, a president ali sikuti akuyenda ndi magalimoto ambiri pa motorcade yawo, tipatuke bwinobwino, chifukwa kusapatukanso motorcade ikudutsa mlandu. Ndiye ndimafuna ndinene zimenezo. Ndikuthokozeni kwambiri inu amulozo kwa chifukwa cha mafunso anu awiri. Mwina sindingayankhe mmene mmayembekezera za developments ya kuSanjika. As I said kuti this is a security matter, akamaliza zonse bwinobwino akufotokozerani. Bambo, sorry, oh, kodi amafunsa anafunsa nda aKandodo. Thank you very much. Ndikuthokozeni kwambiri inu aKandodo chifukwa cha mafunso anu. Yes, sir. Zikomo kwambiri. Ine ndi Kondwani Magombo. Yes, Mr Magombo. Kuchokera ku Malawi News Agency. Yes. A Director of Communications bene amalongosola anakambapo kutinso President anakumana ndi gulu lochokera ku Mangochi kuno la Concerned Citizens, mmene anakambirana za chitukuko. Ndiye chimodzi mwa zitukuko zimene zakhala zokambidwa kuno ku Mangochi ndi chitukuko cha international airport komanso five star hotel. Ulamuliro wapita uja unakonza ndondomeko yonena kuti no five star hotel ija komanso airport ija imangidwa mu nthawi yosachedwa, komanso ananena kuti apeza kale ndalama zimene zigwire ntchito yomanga five star hotel imene, kufikira kuti anthu anayimisidwa kugwira ntchito kapena kulima pa malo amene akumanga airport aja. Ndiye kufikira panopo kuli zii. Sono poti boma chinthu chopasirana, sitikuziwa kuti apapa program imeneyi ya five star hotel komanso international airport ili pati, poti ankati ndalama zinali zilipo kale, komanso finance kapena kuti opanga fund project imene amati Afrexim Bank anapezeka kale komanso anapereka kale ndalama. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso lanu ndilofunika kwambiri, ino amagombo kuchokera ku Malawi News Agency. Kuyambira pachiyambi there has been an intention to designate Nankumba, what we are calling the Nankumba Peninsula, to a special economic zone. Ndiye kuti dera linolo kumapita mpaka kuntundako, it's what we are calling the Nankumba Peninsula. Pakufunika kuti pakhale airport, pakhale five star hotel, komanso pakhale zinthu zina zimene zikutanthauza kuti there should be a new city imene ingabwere kuno ku Mangochi: hotel, mabanki, industrial park, airport, roads ndi zinthu zina zimene zimayenera kupezeka mu city, because it is President Chakwera's dream and desire to see mzinda dera lino la Mangochi kuti ikhale city. Now, unduna wa trade ndi Reserve Bank of Malawi ndi amene akutsogolera ntchito imeneyi. Mwanena kale kunena kuti akugwira ntchito imeneyi and akukambirana pano ndi Afrexim Bank ndi anthu ena amene akhoza kuchita finance zinthu ngati feasibility studies, town planning, komanso ndi zinthu zina zofunika. Pamene boma la Malawi lili patsogolo kuchita lead in this development, chikhumbo cha boma la Malawi nkunena kuti pakhale a greater private sector participation, including nkhani ya airport. Sikuti boma lichita lokha, likufuna kuti lipeze ma partners pa zinthu ngati zimenezi. Pakadali pano, to answer your question ya nkhani ya airport, tili pa amati conceptual stage, ndiye kuti za ma drawing ndi zina zotero, huh? Nkhani ya ma compensation ndi zina zotero, nkhani ya malo ndi ma compensation sidachitikebe mpaka pano, ngakhale kuti anthu adauzidwa za kuti apa pamene timange airport. So tili pa stage yoyambirira. When the first stage is done, ndiye kuti people will be compensated ndi zina zotero. Nkhani ina imene mwakamba ndi nkhani yofunikiranso kwambiri ya misewu. Unduna wa Transport and Public Works wachita kale include ndalama mu 2021, mu 2022 budget pa misewu ngati ya Mangochi Makanjira and Katuli Idrus Road. Chokhumba chawo akunduna wa za transport nkuti ndalama zimenezi zikhale mu financial budget imene ili ku parliament pakadali pano. When that happens, ntchito zimenezi zikhala zikuyamba. So malo were identified pa nkhani ya airport, anthu anawuzidwa kuti mwina asalime ndi zina zotero. What is remaining is to compensate them. Then initial stage imeneyi ikatha, the works will start. So there is no need kuda nkhawa. Let me go back to MBC, then I'll come back to you, sir, and we'll finish with you, sir. Thanks so much. I am Austin Kachipaya from MBC. People from Mpundi and the Moto villages asked government here in Mangochi, asked government for compensation following political persecution that occurred in 1971. I just want to find out what's the government's commitment on that. Thank you very much, Mr. Kachipeya, for your question. As you have been told, the president was in the area of Mpundi and the Moto to mend fences on what happened in 1971. The president explained in detail what happened. I don't want to go further on that one. It is indeed true. Mwina tiyankhule mChichewa kuti anthu akuMpundiko ndi kuMotoko amve. Anthu akumeneko adapempha a President kunena kuti kodi sitingalandire chipepeso pa zimene zinachitika? A President akulankhulanso kumeneko ananena kunena kuti nzofunika kuti tipange zinthu bwino, chifukwa chipepesocho sikuti sichidachitike, chipepeso chidachitika m'mbuyomo. Koma a President ananenanso kunena kuti anthu amene analandira chipepeso kamene chipepesocho sichidayende bwino, chifukwa chonena kuti adangogawana andale mkulankhula kwawo. Tsopano nkhani za chipepeso zimayendera ndi mmene malamulo akunenera. So what is now remaining is kunena kuti the President and the government should review this matter, kuti kodi apange bwanji. When the review has been done, the people of Mpundi and Moto, they will be told, adzauzidwa kunena kuti azikhala motani. Koma titsate malamulo, chifukwa tikapanda kutsata malamulo zichitikanso zimene zinachitika with the last compensation, kunena kuti malo mowapatsa anthu oyenerera, anthu ena amene samayenera kulandira chipepeso analandira. But the President is very serious about this matter. Nchifukwa chake anapita madera awiriwa kunena kuti pakhale bata, pakhale bata. A President ananena kuti kumangidwa sukulu kumeneko imene ikhale chikumbukiro cha anthu ena amene adachitidwa chipongwe kumeneko. So nkhani imenezi tiziwunikire bwinobwino malingana ndi malamulo. Then when the review is done, the people of the two villages will be told on the way forward. Yes, sir. I'm Blessings Kamila, Angaliba TV and Radio. Yes. The Minister for Agriculture met the President recently. I just want to know if they tackled an issue of buying produce from the farmers. And is the President aware that farmers are still waiting for the ADMARC? This has been a problem since the years past. And how the Tonse government will end this problem. Thank you. Thank you very much, Angaliba, for your questions. The issue of ADMARC is also nkhani which a concern in as far as the presidency is concerned. The current administration is finding the lasting solution to address nkhani ya ADMARC, because ndipofunika kunena kuti Amalawi adzigulidwa zinthu zawo, padzikhala misika readily available. So the Malawi government is going to empower ADMARC, and this is why the minister is constantly in touch with the President, because the President is also committed in making sure kunena kuti Amalawi adzikhala ndi misika readily available monga mmene zayendera chaka chino. So to answer your question, Amalawi athandizika mwamsanga with the interventions that the Malawi government is going to make in as far as ADMARC is concerned. The minister and the Minister of Agriculture will be addressing Malawians posachedwa apa also on the same. I don't want to preempt what they are going to say, but be assured kunena kuti it is the wish of President Chakwera to seeing to it kuti Amalawi ali ndi opportunity kapena kuti mwayi ogulitsa zinthu zawo mosavutikira komanso mopanda mavuto aliwonse komanso pa mtengo wabwino. So plans are underway on the same. The ministry will keep you updated. Unfortunately, we have run out of time. We are given an hour by the broadcasting houses, and we don't want to abuse that block of time. If you have further questions, we are still here. Let's keep on talking, and I should be able to also take your questions even after this press briefing. On that note, I would like to sincerely thank you for coming to Chikoko Bay on this beautiful Monday morning. We wish we had more time, but as I said, we are given a 1-hour slot by media houses, and we, as State House, we don't want to abuse that privilege that the media houses have given us. And We look forward to seeing you again when we are in this region. Otherwise, as you have already said, we return to the capital tomorrow. And until that time, thanking you very much. And would like to, in a special way, to thank the Deputy Secretary General of the Malawi Congress Party, Honorable Gerard Kazembe, for being with us in this briefing. Thank you very much, members of the press from Mangochi, and have a good afternoon. Mr. Brian Banda, the press secretary.